I pozdrav familijo, ja sam Nikik Zdorov, te vono video deneska lujge, pak trolame ušte jedno youtuberče, tako da lujge, pred se, lajknete video, subscribe-nete se kaj pero zero, nego go trolame, ovaj pad, što je deneska trolanje to, znajme deka idet baka Janko Ana Lazarević vo Makedonija, e pa vaka, ušte od pred tjedna nedela imame naša grupa, i možda i porano imame naša grupa, kao YouTube Makedonija, piši me tamo koji će ojit na toj fest, jedno drugo, e pa vo toj tip ja smo rekao, kao ne idam brate, jednostavno skapa mi ova ona i včera mu vikam večerta ja si idam i pero zero me poveri na nekoj način da rečam i vo tipo ajde kao ke otrolam nego i spremim ja sad na Google Maps pojdov i slikav nešto kao kafulje su meni drugo i mu go slikav to i sam vaka, deneska počnem od 9.52 ovaj da rečam konverzacija, lol konverzacija ajde ej mu pišam, od 9.52 ja mu pišam ej i to mi vikat, e ovaj moment ne može vjaz live da osnimam, mislim ona, da vidit da mu pišam se ovo momentov i da osnimam so kamera. Tu kad si mu pišam, da, i to ja sav da počnem. I to mi piši celiot, ama pošto dete evo vraća novu kasno jednostavno i to je to, celiot, ha ha ha. Legenda. Ame šo ki ti vikav, stignemo ja sušat pred 20 minuti vo 10.45. Opa, ha ha ha, mi pišit. Ke mu dam na jedan od ovde tel da mi se napolni da ti pišam za 20 minuti. Okej, da se najme, zato šo sav da snimam neli so telefon i ušet so jedan telefon da snimam. Gotovo mi pišit toj. Mada jas ki odam Arena Boris Trajkovski možam tamo da te čekam. Deka ne sam sam, so braćedive sam. I dobro, jas ajde, rekov. Ke potvrdam, rekov, nema čo da im se mešam tamo, jas tamo su site braće i to i ja sada pojam da im se piknam, aaa, ja sam Nikik, zre. Aj, ke ti pišam se, ne znam še mu go napišam, ova ke ti pišam se, vo 11. mogu imam točno napišano. Koja ke ojiš ti Boris Trajkovski, da se oblječam i trgvam. Za koliko minuti otprilika, ne znam. Jaz blisku do avtobuska sum pijam neš kafe, kao nešto pijam kafe jednostavno. I mu ja prećam ta slikata kada što demek sum sednat za me povervit. Dobro, okej. 10-15 minuti so kola. I mu pišam se ovde kao, ke možem brzo da stignem demek, zaš sum peški da znam da ne se brzam kao. Ne znam brad, jas imam 15 minuti do pad do tamo so kola jednostavno. Znači to je otprilika ako je nešto blisku za 15-20 minuti bil tamo. Znači jas otprilika za 30-40 minuti mu pišem deka ki sam tamo. Ako idam peški znači za toliko varda deka jas ne znam ni kaj e. Čekaj, sada jas ki mu pišem ha ha. To evo sam način mi ima pišeno v 11.10, a 11.13 da isto. Inače ovaj ohridski go znajte kakav je ohridski ovaj dijalektov. Da ojme. Šo ke prajme i tako nadaga. Sad ke očekame dolgo vreme da njim vratit. Ajve go, evo, fala Bogu jedna brza poraka napišem. Sad ke potrolam malce da me ga sakam sa sestra da ja se vidam. Izvini vaga gled. Ama jas nemam pojma. Ama braćedite tvoj ne znajet. Nema mu pišem toliko literaturno za YouTube-ov za ne primetit. Sad ke očekam sigurno, pošto odmah kuk... Aj, evo. Fala Bogu, ke se prekrstam i su leva, živi zlaten gospod. Ne, jas, sad ke mu napišem, evo, ne mi vrati toj. Teta znajte. Au, tetka mogu ja vidit ova poraka, ke mi ubijet. Pošto mali sebe, taka, kaži. I ke mu napišem sad i nemoj ti mene sobe. I nemoj ti mene sobe. Ne mogu pišem to sa sestramo, iako imam namera to da mu napišem, ne znam jednostavno, ne se čustuvam toliko polničko to da mu napišem, jednostavno mi je glupo, ne znam o ti. Hajde pero, sada ke te čekam polovina sat ovde za na YouTube, za ti mena mi vratiš posle 20 minuti. I sada ke mu napišem uši jednu poraka za da vidit. Okej, hajde da vidim me, da li ke vratit brzo. Utra ova vreme. Ajde ve, gospode bože. Eve go, fala bo, eve. To je to. Da vidime še kje vratit pa teo. Ako napišit tič, ako pišit po 10 prve. Tamo kje se najme ve. Am jas kao kje najdam kje mu napišem. Ajde piši nešto, pišit. Fala bogu da vratja povrzo. YouTube-ov nema za čekanje vrat. Na laki zvoni mu, ti je znajet. Nemam broj jaz vrat. Laki, šo ga mešat laki? I laki aktivit kje otrolam se. A vidime, piši nešto. Imat v grupa. Sada ke mu napišem, aj možete ja idem sa tatka ti sa tebe. Le, nejako shvati da ga trolam, ej. Ajde da vidime šta pišit Lucky. Ovaj Lucky pa ga spiro. Ak stigniš na aerodrom.
lol. Juše, ha, ja ne znam nikaj se navija, to ni, ne znam, zato i ne mi je smiješno toliko. E, sad ćemo napišem to, ajde da se vidim, ja sam da se vidim sa sestrati. Evo mu bi, lele, znaš ti kako me mavat ovdje nešto, ne uba toliko me mavat, tamo i taja je, ne. Au, hejt, ajmo, hejt. To mi je nešto najgrozno što mu vas puna v savu celmu ove. Ama da bi malce pointeresno za vas za gledačivo. I sad už malce kemu kažem plus deka je troll, nekoj mini troll. Prvate epizoda je podržavte max na kanal, liknete, subscribe-nete se da stanite Nikik Svem i subscribe-nete se na Pero Zero. V prošlata epizoda ne kažem za žika da se subscribe-nite. Možete da pojedite do kuk sakate kaj site ovije kanali. A ja vidim me u šešo kje napišit Peroski kemu kažem kao nekoj troll brat nesobni Skopje. Sad kemu puštam prašalnik zato što YouTube nema za čekanje, brat, svađaš. Ja zmislim da teba kje mi rečit, aj kal, ej ne ti vervam, ej vaka, ej taka, ma poslije ova, doverba gubenje max. Da si pušti mi nekoja pesniđa. Ajde, vratit batevo, ja s kje si slušam pesni, nema ču. Ti te ću sva pod radar, ako sam budala da te vratam. Ti misli da seriozno ja skepujem kajno izgleda, zato ne mi vrejke ta pero te doznav me. Ajde sad pak su pesničinova nazad. Ne mi da mirni te neko ti, nego fura toj stil. Zdajke mu dzvonam nakratko, samo ono, sve ješ, mu dzvonam i mu isključivam onma. Krena i mu isključiv. E, sada mora vidit poraka, sada mora vidit poraka, ak ne vidit, gustio zjam so boks. Lo, aj steli mu se preko ekran. Zdajke mu napišam, ajde se gledame na JT video. A dobro be, ajde se gledame na JT video, trolam youtuber i vtor del. Kao ajde go, izreklamiram i to je prv del, znaš, da vlezit vo recommended, ne samo vo recommended, tuku i vo trend, lol, ne znam što mi beš ova, vaka. Ok, ne je bitno što kje vratit, pero, ovaj trol beše uspešen kako i prvi od del, nema vrat kaj nikik stoji trol da nemoj da pominit, da neki da pominit. Aj ova, aj ona. Tada luge, likenete, subscribe-nete, ne samo kaj mene, kaj Pero, kaj Žika, što gijem trola, ono ti je dvajca. Tako da, likenete, subscribe-nete i se gledamo u sljedeće video. I rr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 r